Sa padagos na pag-inguwa kang Ako Bicol Party List na matauaning libreng wheelchair ang mga nangangaipuan sa inmanaruna kang Kabikolan. Binisita kang partido ang piling PWD sa Banuan kan Bato asin San Miguel Catanduanes para personal na yatod ang mga inisa sa indang regalo wheelchair. Saro sa apat na benepisyaryo ang 17 anyos, asing estudyanteng si Anilin Bagadyon kan Barangay Kabugaw Bato. 14 anyos siya kang ma-diagnose na may hydrocephalus. Rason ta nadidipisila na siya sa paglakaw asin pagtaram. Sa ibong kang pisikal na kaninan, porsigido manggiraray si Anilin na makatapos ning pag-aadal. Module ang kiyang pag-aadal. Di man siya pwedeng, di man siya ning makakaptan sa laog ning eskwelahan. Kaya module na lang ang pigpaano na mo sa principal. Salamat ako kiseron ni kung buko sa kiya, di man kami maanuaning ako. Personal manay natod kang partido sa 12 anyos sa Sipulin Jane Terrazola kan Barangay Patagan, Santa Elena, Banuaning San Miguel. Ang regalo man ninda digding wheelchair. 2 anyos kan magkaigwaning generalized seizure disorder si Pulin. Maski dain nakakalakaw, pursigido man sa pag-adal si Pulin bilang sarong AL student. Thank you ako Bicol sa wheelchair. Nakakapasyal na ako. Yay! Nakaresibi man ng wheelchair ang 9 anyos na hydrocephalus patient na si Tiffany Murillo kan Barangay Sipi Bato. Asin ang 86 anyos sa si Rosita Rodriguez kan Barangay Bote Bato. Ang pasalamat ko po sa Inda. Sa kami po sa natabangan Inda na matawan ng wheelchair ang aki ko. Salamat po na marami. Matulungin kayo sa mga mahihirap na katulad namin. Pwede na siguro po, sir. Pwede ako mag-ikot-ikot yan sa labas, paligid ng bahay. Ang inisyatibong inikang partido, labi man na pinagpapasalamat ni Bato Mayor Juan Rodolfo. Opo, yung financially, yung LGU Bato being the 5th class municipality, wala kaming kakayahan na tulungan ang lahat ng nangangailangan ng wheelchair. So, ito ay malaking bagay sa pamilya nila na kung bibili pa sila ng wheelchair, doon na lang sa pagpaaral sa kanya. Doon niya lang gagastusin. So, malaking salamat sa Ako Bicol dahil malaking tulong ito sa mga PWDs namin na wheelchair talaga yung lagi nilang pangarap na magkaroon sila ng ganitong tulong. Sigun kay Domingo Go, ang Provincial Coordinator kan Ako Bicol Party List sa Catanduanes, ang Free Wheelchair Distribution Program, ang saro sa kadakol nindang inisyatibo sa sektor kang salud, sa pangingenot ninda Congressman Elizalde asin Attorney Jill Bungalon, na nagtataoning pag-alalay asin panibagong paglawom sa mga Bicolanong may kaninan sa paglakaw, na padagos na nagiging posible sa daing untok na pakikipagtabangan sa indakang Children International Philippine Incorporated, asin Free Wheelchair Mission. Apwera sa wheelchair, natauan man ang mga benepisyaryo ning bagas, tinapay, kape asin sabon. Malaki din ang pagpapasalamat namin sa ngalan po ng mga taga-Catanduanes, mga taga-Catanduanon dahil ang programang ito, napakalaking biyaya ito sa amin dito. Kaya maraming salamat kina Kong Salde, kina Kong Jill dahil ang programang ito ay hindi lang po alam ko ngayon kundi sa mga susunod pang mga panahon. Mientras tanto, sa maabot na Agosto, nakatalaan naman nagibon kan Ako Bicol Party List ang Tarabangan Caravan sa Banuaning Bato. Target kang aktibidad na matauan ng serbisyong medikal ang 500 na individual sa lugar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal